Está a prueba ahorita, ¿va? Si no, pues, que te vaya bien, muchacho. Un placer haber estado aquí. Va. Ese es buenísimo. Mira, si no solo se va a escuchar. Y los huevos. De Blink, ¿verdad? Sí, pero con Tim Armstrong, no era Rancid. No, si no me decís no sabes.